velkomin, framhaldslega fáði Heiðrún. Ég að fá þig hérna einmitt út af því að ég sá þetta viðtal og ég hugsaði strax ég þarf að fá hana manni í þáttum minn. Mm-hmm. Vegna þess að ég, það var eitthvað við bara hversu opinskáru þú varst sem segja mér og það svo mikil auglýsing fyrir að það hafa eitthvað svakalegt gerst fyrir. Já. Þannig að við byrjum þar bara. Hvað hérna, bara gerðist. Hvernig er búið að vera eftir þetta viðtal? Þú varst að slægja. Já, þetta er búið að vera algjörlega fríka, sko. Þetta er bara þannig að Það bara, ég ekki á Facebook, ég heldur ekki símaskráni. Ég sá það einmitt. Þannig að það að dóldi það fyrir það að náða mig. Ég svona hérna analýs og ég ætla ekki að fara neitt samfélagsmiðil. Og það ákveðin setningu ensku, if there's no price on the product, then you are the product. Það bara þannig að þú veist að þú borgar ekki fyrir Facebook eða Instagram eða neitt, þá er vegna að það vera sæli aðgang á þér. Uh-huh. Og ég svona hérna, þráttir hafa sko lagt öll mín endamál hérna leiku á borðið, þá er ég mjög private maður. Ég vill sem sagt halda mínu privacy, en þarna hreyfti ég að mér, mjög óvanlegt hvað mér var þar, þó ég hef verið áberandi í fjölmiðlum, þá ég ekki var að tala mín persónulega mál, ég var að tala verðlengingu á veitingum eða húsgögnum eða guð maður veit hvað sko. Uh-huh. Þarna opnaði mig bara gátt vegna þess að ég fann svo óbáslega skýra þörf, djúpa þörf að hérna segja vegna þess að ég var eiginlega alveg viss um að ég geti hjálpa fólki. Ég vissi það að ég var ekki einn þarna á þessu stað. Það eru 62.000 manns að taka þunglindislyf á Íslandi í dag. 62.000. Er það talan? Það talan, já. Unnsteinn, Héðinn Unnsteinsson sagði að þetta bara síðustu viku á ráðstefnunni uh-huh. og hann formaði ekki að hjálpa og ef það eru 62.000 að taka þetta lyf, ég til þess hætti því þannig að ég myndi ekki telja með, þá eru kannski 80.000 manns eða 90.000 manns allt í allt sem þyrfti að vera á einhvers konar hjálp. Uh-huh. En hætta á þessu lyfi vegna þess að aukaverkanirnar, þær koma strax. Það er að tala þunglindislyf? Já, þunglindislyf. Já, ég meina ég vera á svona lyfi. Já. Ég er að tala með þessi SSRI-lyf sem nota bene nýjustu rannsóknir. Það er að sýna það að virknin nánast engin. Það bara alvöru rannsóknir hjá alvöru stofnunum sem sýnir fram að það að virknin nánast engin. Þess fyrir utan þá bara efasendur það að sú virkni sem að þessi lyf hafi raun og verið einhver áhrif á þunglindi. Það þessi serotonin, að max serotonin sé heilanum sé ekkert endilega sem skiptir máli. Það var haldið áður og ef við horfum bara læknisfræðina og geðlæknisfræðina kannski sérstaklega, þá vorum vörðuð af mistökum. Það ekkert rosa langt síðan menn held að vera sniðugt að taka stálblað, stinga upp með augann upp í heila og hræri í honum. Frontal og bottom, ég heitir þetta. Ég, það mjög góð punktur, ég lærði þetta í náminu mínu sálfræði. Hvað var snillingu komið þetta? Akkur skóra ekki bara hausinn af. Ég tala með þetta gaga, menn voru að fá raflost til helvítis í köldu vatni og alls konar hundakunstir, þannig að þetta ekki vísindir sem eru sko hérna án slæmur á sögu. Mm-hmm. Og það komið ljóst núna að þessi lyf eru með miklu, miklu minni virkni heldur en við áttu að hafa, en rosalega aukaverkanir sem að lýsa sér svo margan hátt, en það þannig með það geta ef það þessi lyf virðast fleti út dalina, sem gott, einmitt. En þau fleta líka út toppana, og það ekki gott, það því þá lifir í flatnesku, það eru sjálfur sér ekkert að gerast hjá þér. Og þessi lyf eru aldrei að ráðast á orsökina, þau eru alltaf að vinna afleiðingunum, mm-hmm. þannig að það er aldrei lækninglegt, þetta fullkomið lyf fyrir lyfafyrirtæki. Þú bara í áskrift, forever. Það það sem ég sko eftir mína reynslu að hafa tekið svona lyf þá hugsaði ég alltaf sko bitum mér sagt að taka þetta og mér sagt á umbúðunum að það fara kannski að virka eftir 3 daga en kannski eftir 4 vikur. Já 6 vikur var það sem ég las sko. Eða 6 vikur. Þá getur mjög kannski ég búinn að gera eitthvað mjög rétt á þessum 6 vikum en ef ég hefði gert það sjálfur og ég myndi trúa að það væri mér að þakka. Mhm. Versus það ef mér fyrir að líða ja heyrðu þetta bara lyfið og þá líður mér eins og ég sé orðan háður þessu lyfið lævuloka sko. Já, ekki mín... það að gott að taka þetta er náttla viðkomum umræða gott að taka sjálfsögðu og ég ekki að ég ekki að hafa þessi lyf virki ekki neitt og nota bene bara til að koma smá disclaimer af því ég ætla að fara að tala sakadeilisvættir. Þá það ekki törlust fyrir alla. Nei nei. En náttúrulega móti við réttar aðstöðu þá geta við gert kraftaverk. Ég vil segja bara frá því eftir. Mm-hmm. En varandi þessi lyf þá hérna það þannig að þegar þú ert orðin mjög þunglindur eins og ég var orðin og það orðin seriously þunglindur þá 6 vikur bara tímaramma sem dugar man ekki sko. Það Lá, bara það þetta það rétt að gerast hjá mér. Það var í orðinu veldisvöxtu sem var mikið notað hérna í COVID. Ég fari í veldisvöxtu hvernig líða mín hrapaði niður. Mér fannst ég vera kominn inn í svelg. Bara hringiðu hraðir í leiðinni að botn. Og botninn var bara það að ég talaði mig í þátíð. Það bara þannig sko. Talaður mig í þátíð. Það yrði talaði mig í þátíð. Ég var bara að fara að drepa mig skilu. Ég var það svo rosalega hröð þróun og ömurleg og ég var mikið að spá ég að reyna að láta leggja minn. En hafandi svona bara kynnt mér aðeins hvernig þessi hluti virka þeir eru kannski tekið á móti mér, ég ætla ekki að fulla reyna það mm-hmm. en ég hef aldrei fengið nema nokkra daga atinni og þeir eru aldrei geta að koma með neina lækningu fyrir mig mm-hmm. þú veist, það bara, hún bara ekki til svona eitthvað skyndiretting, allavega ekki svona í bóði læknavísindan í dag
Þannig að ég hérna bara kveikjana þessu öllu saman og sér kemur fram í sér blessaðari grein sem var hérna fyrir hálfum mánuði síðan að gefin út að vísi viðtalið með langt viðtalið og reyla rellu og síður þett skrifað þessu orður þetta eitt lengsta viðtalið sem ég séð á netmiðil á Íslandi Jakob Bjarnar sagði ég ætla ekki að setja þetta eina setningu og hann stóð við það og, hérna, og kannski líka vegna að þetta var allt saman samhangandi og það var eiginlega þannig að það mátti ekki taka neitt mikið í burtu þetta var svo keði að þú tökur lekk í burtu þá var þetta bara slítinni sundur þannig að ég geti svona rakið mín og sögu miklu lengra aftur og ég kem aðeins inn á þá eftir því að ég bæði óbásta þakkláttur fyrir tækifæra sem ég fekk að bara komast aftur inn í lífið Einmitt. Og mögulega þú veist ef að hérna aðstæða skapast þá geti svona sagt frá viðspurninu minn og fyrir hugu endurrisi því ég svona finna að ég að koma aftur. Mér langaði að sko spyrja þig að því við erum múin að byrja svolítið að tala með þetta 62.000 manns er að taka þunglindislið og talar að þú hefur komin í svona djúpt þunglindi. Hvað það sem að, þú veist, ef þú bara í stuttu máli aðdragandinn að þessu þunglinda því nú í gegnum tíðan einmitt, þú veist, fólk manastýrir sem framkvæmdastjóra IKEA og þú hérna stofna spaðan og þú hefur einmitt verið að koma fram í fjölmiðlum sem svona business kall og það hefur ekki staðið á andlitinu þér að þú værir að glíma við eitthvað þannig. Nei, og þunglindi var þannig tiltölulega nýtilkomið. Fyrir 20 árum fekk ég heilablóðfall, sprakk gúll hérna upp í hausnum á mér og sem nú ansi alvarlegt svona í flestar aðstæður en ég var þó heppin að það skemmtist ekki mikið og það var að fara inn og laga. En það ansi mikið aðgerð, það saga gata á hausnum á menni eða gata tekin úr stærðana plata og farið djúft inn og setti einhverja títanium klemmur. og svo bara gjörgæsla og svo hérna, en ég var mjög heppin. Ég hérna hélt hreyfigetu og svona stæðstun hluta þá hélt ég svona þessu kognitíf vitrænu hæfileikunum svona að mestu leyti. Þú minni ég þá með sér endar tóldi galla sko. Okay. Ég til þess get ekki mun amennast að rétt að ég geti harkað að auðmynda börnin mín sko. og ég get það, þetta bara fáránlegt sko. Ég get munað ímyndst þetta en ekki þetta. Ég man ennþá tebóluskrift frá því að ég lærði bakarann fyrir 40 árum síðan en ekki amennast að. Nema hvað hérna þessu fylgja höfuverkir og þeir eru að fara vestandi og það mynd áhugavert eftir þetta viðtalið mín kom út. Það búið að hafa sambandi með fjöldi fólks sem eru nákvæmlega sama staði, stöðugt verkjað. Og það bara þeir sem hafa verið verkið mjög lengi sem skilja hvað ég var að ganga í gegnum þarna. Þetta var stöðugt og lengsta kasti hjá mig var 7 mánuðir. Bara í beit þar sem að verkið virkuði ekki og til að setja í samingi að þekki flesti tannpínu. Getur ímyndar að vera sko, hérna með tannpínu og þú hringir í tannlæknu og hann segir, hefðu, já, komdu til 7 mánuði. Þetta svona, maður getur orðið algjörlega brjálaður sko. Og þetta getur manni... Og eruðið viðstöðulust í allan að tíma? Já, viðstöðulust. Og ég var hættur að geta greint á milli hvort þetta var mikill að ítlutvegur. Þú veist, er þetta ein, er, þú veist, á skalanum 10, var þetta 8 eða tvistur? Ég veit það ekki, þetta var allstaðar. Þetta svona sem þegar maður fætt tampinu, eftir ákveðin tíma, veist ekki hvort þessi efrið en eðrikum. Þetta bara alltaf svakalega tampina sem maður bara umlíkur þig. En þó það geti kannski engin skilið þetta nema hafa upplifað þó sem er einmitt bara pyntingar aðferðir þar sem er dropi látin detta. Já, ég þekki þá að þurfa hérna. Og hérna á endanum eitthvað sem byrja lítið ef það viðstöðulaust, þá gerir það vitstóla. Já, ég sagði nú við einhvern daginn sko, ímyndu þér að hlappa til Keflavíkur uppi Borgarnes, flestir geta nú gert það í góðum skóm, en þú setur smá steinvölu í skóinn, finnur ekkert mikið fyrir henni til að byrja með. Svo þú kominn í Straumsvík og steinvalan búin að taka yfir söguna skilur það bara hún tekur bara dagskrávaldið. Og líf mitt var þannig að ég var allstaða með líf og sem dæmi, ég var svona daldið mikið að fatna sem ég nota ekki alltaf dagstæðlega og ég var daginn eitthvað að finna eitthvað úlpur sem ég hafði verið í eitthvað tímann fyrra að hitti fyrra og í öllum vösum var ég með líf, verkjalíf, bara til að grípa. Ég fór ekki milli staða á þess að vera með búra lífið með mér til þess að bara halda svo aðeins niðri. Ég var að sofna. Parkotín eða oxykonti? Það var parkotín sem ég var lengsta með og hérna... Síðan vestnar, þessi verkur hefur heldur verið að vestna og það enginn líka þessi aðalega sem hafa haft samband um mig. Þeir eru allir á þannig stað að verkirna eru að vestna. Og einn sem ég talaði um daginn, flottur endurskoðandi, hann fekk sín verk 4. september 2020. og það bara non-stop síðan. Þetta sko algjört hell og það ekkert að gera í þessu og við erum með eitthvað sem þetta verkert heim í Landspítalans sem á grípi inn á svona stöðum. Allt gott og blessa nema það árspið. Ég segi að hann verið langt að býða sessugur eftir þegar geðileg fyrir ekki kannski en að fá heilsársbið og þú stöðut verkjör þetta bara ekki bóðlegt þannig að það fer að vera freistandi að búti skúr og skal draga frá kaval bara sorry, þetta þannig dæmi og ég sem þetta rosalegu þverfi svo ég svona náðu harkata með lengstaf en síðan opnaði ég þetta blessa fyrirtæki þetta mjög gifturreikan feril ég var með IK 13 ár
Og ég held ég bara dálítið mikið í því hvernig það fyrirtæki lítur út í dag. Mm-hmm. Og óskaplega vinsælt, það kann að sjá það en ég var að frétta blöðunum að þau voru að fá verðlaun bara sem eitt af bestu fyrirtæki landsins og þar að vera ég með Domino's Pizza var það frá 1993 til 2005 mm-hmm. og gerði líka hellingi því að gera það og ákveð síðan að fara enda fyrirli minn ætlaði ég svona bara eigin rekstri og vera eigin herra loksins og með góðum mönnum og þetta var frábært bæði meðeigundir mínir og starfsfólki þetta var allt saman til alls nema svo kemur COVID og svo bara kemur massa höfðu ekki köst von í það og einhvern veginn dropaði dropin holaði steinin og fór þetta kom eitthvað út út mér dropin holaði steinin og hérna þá byrja að lægast í þunglindi sem ég hef aldrei verið maður ég hef náttúrulega tekið dýfur eins og allir við erum öll með góða tíma og slæma tíma og þú veist og menna var hætt með kærustum og farið ykkur að nokkra vikna eða bil mánu ástasorg en ég hef alltaf bara náð mér út úr því og hef bara talið mér alveg ágætlega svona á hvaða punkti fattar þú kallar þetta þunglindi á hvaða punkti fattar að þú sért farin að glíma við þunglindi ég fattaði það alveg strax þetta sem þetta áramótin 2001-2000 þá fæ ég höfur ekki sem endist í 7 mánuði hann var alveg fram að verslarmenn ekki mm-hmm. og ég fann þunglindi bara þetta var svona svo blaðsýri bók bara bættist við smátt og smátt þetta gerist rosalega hægt og ég var furðulega meðvitaður þetta því ég hef ekki farið á hana staður mm-hmm. og ég fann bara hver einasta vika var aðeins verið vikar undan þetta gerist mjög hægt síðan bara hverju hrausverkurinn hann á verslarmennhelgina eins og hendi sér veifað og ég hef ekki hugmynd um akkur og ég var líka meðvitaður það að þunglindi hélt áfram og ég var rosalega hérna því ég var viss að það myndi ganga tilbaka og þá allt gott og var ekki erfitt líka að upplifa það þá að vera með þunglindi þó að hausverkirnir væri farnir alveg ömulegt sko og ég bara ég fann ég var komin inn í holu sem ég komst ekki upp úr þunglindi heldur að fram allt haustið þarna alveg fram að síðustu áramótum 2021-2022 þá kemur sér blessaði verkur aftur og ég hafði þarna árið 2021 búin að fullreina parkandi forti sem var alveg hægt að virka mig mm-hmm. ég get ekki sinni sofna það var bara oft þegar bara lausnina þú veist maður tekur verkjartöflu og maður að fá að sofa og oft þá svona gufa svo verkir aðeins upp sko Einmitt. Og bara pínu breik þá fekk ég á þess að oxykontin það gerði heldur ekkit fyrir mig þannig að ég notaði ekki neitt og ég átti það bara til og hérna var ekkit að taka hann inn lífið því að engin lið virkuði á þetta síðan hérna fyrir árið síðan þá kemur verkurinn aftur ég fór í mína gömlu verkvarakistu og prófaði parkatum fort að gera ekki neitt og þó sá ég hérna eitthvað oxybref og prófaði það að það virkaði heldur ekki verkin en ég fann að ég varð svona leið betur á geðinu. Það var alveg svona margtækt bara þú veist bara fekk svona meðan kikkið var sem ég fann ekki mikið fyrir ég fann samt sko kannski klukkutíma það sem ég bara leið alveg bærilega þannig að þetta var bara the drug of choice þegar áttúrulega dag það var sem að hérna mátti nota og síðasti vetur mennur hljótur að gleyma því að smá snjór núna það var djúvel mikið snjór síðasta vetur og þungt yfir og ennþá COVID og ég finn þarna geðið á mér bara lækkar hratt verkjaður, endurlust verkjaður og hún var að fyrirgeð mér ég fyrir að skæla henni benni sko en hérna ég var að fyrirgeðst með dauðastriði ungra stúlku bestu vinkunum dóttir minnur ætla voru gömul sem að var með krabbamein í heila og það er nákvæmnar okkar og vinir okkar og það er sjálf sér ekkert að finna sér neitt ömulera heldur en að horfa upp á hennan hræðilega atburð og ég tók að dobaðslega mikið inn á mig líka og ég er að sjá hún bara að vera veikari og veikari og það er einhvern veginn allt ennþá COVID og þungt yfir öllu og ég leita í þetta blessað efni eða hræðilega efni oxykontin og það mér leið aðeins skár þetta gerir svo rætt að ég er ekki að taka negin efni áramótin, engin lif upp í það að sem leið byrjun mass, þá fer ég fyrst til læknis og segja hann, ég hafa ekki að ég sé að missa tökina á þessu, þá er ég sennilega kunni fyrir svona 5 töflur úr 3 Mm-hmm. bara til að halda mig svona þólanlegum er ekki að þú lest mig hafa hérna blöð sko það sem að þessu bara þjátt skrifað hérna bara heilsuveru já, bara tvisari viku, þrisari viku bara hérna uppáskriðnar og þá er mér tungst að því það er svo mikið búið að ræða þetta ópíóða faraldurinn ég var nýbúin að sjá þættina hérna, dópsík einmitt nýbúin að sjá þá og hérna ég var svo sem ég les óbóðslega mikið fréttir og svona fréttafíkill og ekkert síður á erlenda fréttir ég vissi alveg að þessu ástandi í Bandaríkjunum vissi af því þetta var þessu svæði það sem nánast eingöngu hvít fólk bara venjulegt fólk þetta hérna við röstbelt kallað það sem eru allar stál öll kona og annámi verin og stálsmiðjurnar bara venjulegt fólk sem að á ótrúum hraða
sekkur frá því að vera bara venjulegt borgarar í það að vera farin að betla götunum eða fremja einhver rosalega glæpi. Þetta nær svo miklu tökum á manni. Þannig að mér hætt að lítast á blikuna því að ég finna að ég farin að nota þetta meira og það líðast að sýttra milli sem ég þarf að taka töflur, bara þegar öskarar á mig. Ég talaði að lækni og hérna mjög fílan lækni sem að hérna tekur á undir þar áhyggjur mínar og hérna á sama tíma ég að drepastu verkjum og ég ekki að kenna læknum með neitt hérna. Þeir eru ekki sökudólkarnar í þessu. Hvað þeir að gera? Þeir koma öskarandi kúnu að reyna að drepastu sársauka og líður illa. Og þeir verða að gera eitthvað fyrir mann, ekki geta að senda mann út bara að fara tíndu fjólur eða fíbla. Nei, og við erum náttúrulega með einhvers konar kerfi þar sem búið að leyfa þetta sem líf við verkjum. Algjörlega. Þannig að... Og náttúrulega, ég var með það ránkumönd í hausnum, hafandi tekið Parkinson Forte sem líka sterkur ópíóði í 18 ár, án þess að hann nokkuð tíman langaði meira. Þetta líf gerði aldrei neitt fyrir mig annað heldur en að slá á verki, svona allavega fyrst. Þannig að ég held að ég væri kannski 5% sem bara ekki næmi fyrir þessu. Bara ég bara taldi mig trú það og bara 18 orðin alveg dágóðu tími til þess að reyna eitthvað líf og erum svona aðeinslega fallin í það ef maður væri svona, ef þetta áhættu hjá manni. Líklega. Þannig að ég taldi mig trú þetta svo hérna bara finn ég að ég að missa tökin líður alltaf ver og ver bæði höfðinu, stöður hausökur en þá sérstaklega í geðinu og það svo fyndi þegar manni líður illa og einhverjum svona þunglítispakka að þetta kemur fram líkamlega líka. Hjá mér var þetta í kvíðarólinu, bara það var allt spennt og eins og í stór klumpur og bara mikil vanlíðan sem fylgdi þessu. Alltaf svona einhver spenn og herpingur í mér og ég sem betur fer, ég nú býfið þau forréttund að ég ágætlega vel tengdur og þekki fárulega mikið af hinu þessu fólki sem að hérna en svona á seinni tími lífsins það reynast vel. Okay. Ég átti hérna ameríska vin sem var læknir og hérna þarna var ég komin á þann stað og var enda búin að vera dálítið lengi eiginlega svona bara frá því að þunglindi mitt byrjaði að gæla við ykkur að sjálfsvíshugsanum með leið svo illa og þetta byrjaði nú bara svona kannski svona flögraði um hugann eitthvað smá svona, þú veist ekki best að vera bara farin, þú veist vitandi að þetta eru gaga hugsanir því að ég á yndislega konu og börn og bara frábært líf í sjálfu sér, þú veist þó að þetta hafi verið ykkur svona erfileika varandi reksturnan þá svona gegnum sneitt þá var þetta bara ekkert svo slæmt. En það ekki mitt svona þunglindi svo relatíft að maður hugsar sko það jafnvel ennþá erfiðara að vera að glíma við þetta þegar þú veist að lífið þitt einhvern veginn fínt og þú ætt þá kemur skömm sko. Já, ofta mann þá maður vanþakklátur, maður hugsar bara um alla sem hafa virkilega slæmt nákvæmlega. Og aumingi maður sé. Og ég líka bara á þessum tímapunkti þá einhvern veginn svona löngaður í spaðan lokar þá finn ég einhvern veginn að ég sem hafði verið áður stýrt sko fyrir tekið með 500 starfsmönnum átti 20 miljardar veltu og voru koma 1600-1700 gámar á ári menn geti ekki sem skilur hvað þetta mikið þú veist það bara 10 gámar á dag skilur hérna 5 daga vikuna skilur bara losa þú veist það flestir að fá 1 gám ári líku það gæti gert með bundi fyrir augun að ég gæti ekki rekið pínu til pizzastað þetta var svona eins og að eitthvað sem að gengur á Everest gæti ekki komast upp öskjuhlíðina þetta var svona maður skammaði sig svakalega og skömmin var svona rosalega mikil En svo setni skammturinn hjá mér, 2022 þegar verkefnin byrja aftur og ég fer að taka oxíð, þá þessi sjálfsvíshugsanir, ég ræði ekki við þar. Það bara hann alveg stöðugt að reyða sér, gera sér, skapa sér pláss. Ég vissi alltaf að ég verð ekki að gera fjölskyldunum minni neitt greið með þessu, mér var vanlíðan var bara svo mikil. Men þetta var alltaf bara orðin option. Og ég var farin að sem í huganum bréf og hvernig ég myndi ganga frá þessu þannig að hérna, ástöðinni minni þurfti ekki að ganga upp að mig eða veist, finna mig einhver staðar og þurfti ekki að fara að senda björgarnhluta að leita mér ég ætla að bara alveg að reyna að gera þetta eins easy fyrir all og hægt var taka til ég til allra sem náttúrulega gaga hugsun en mér leið alveg fáránlega illa endalaus vanlíðan sem til höfuðið alveg leit mér ekki í friði og svo bara þunglindi stöðugt að aukast og hérna ég fekk á þess að mjög sterkur róandefni sem heitir Sobril mikið notað, en það svona, það ekki benzodísipan, heldur oxidísipan sem helmingi sterkara en dísipan enga síður og ég fann að það hafði áhrif, en það var svona bara skammgóðu vermið þannig að það komið fram í ekki lok mars, þá ég að nota bæði sko róandi og þessi sterku verkjaleif og stöðu að auka bara til að halda mér bara þannig að ég sé ekki viðþórslaus og ert líka komin á SSRI-lifin já, neða ég hérna reyndi
Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á sölvitryggva.is fá áskrifendur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.